koj ces niaj hnub mus yos hav zoov no ces ntshe niaj hnub mus nyiag kev saib puas tau ntsib nws puas yog? Tsum na Maiv Qab Me, tej lus ntawm koj tsis zoo hais ua dog dig li koj na. Tus niag ntawd kuv twb tsis xav txog, twb tsis muaj ib qho nyob rau kuv lub paj hlwb li lawm na, es koj tseem mus hais dab tsi li koj? Tsum kiag na, tej lus ntawm koj koj tsis txhob hais ib zaug ntxiv na, hais tsis tau na. Hais tsis hais mas, koj twb nco nco nws ne, koj twb xav xav kom kuv hais ne, es kuv tsis hais xwb mas. Tsov tom ntawm koj es leej twg tuaj mus taug xaiv rau koj cas koj yuav mus ua heev tag npaum li koj li, kuv tsis tau ua dab tsi rau koj na. Ib txwm kuv yuav koj los tav no kuv twb hlub hlub koj ne, es leej twg tuaj mus hais dab tsi rau koj, koj yuav mus ua tus niag cuag li ib tug maum tsov li koj lawm xwb. Tsum na, tej lus ntawm koj txhob hais lawm na. Kuv tib neeg kawg kuv na, tsis cas khwv koj na. Koj tseem nco koj niag poj dab ntawd ces koj cia li mus ntaus kiag koj niag poj dab no mas ua cas tseem tsawg los ces dab tsi lauj? Tsov tom ntawm koj cas hais npaum cas los tsis nkag siab li. Kuv tsis khoom nrog koj sib cav lawm na, kuv sab sab kuv yuav maj mus pw thiab, kuv mus lawm. Sab sab ces koj cia li mus pw seb puas npau suav pom koj tus niag poj dab ntawd thiab koj twb nco nws a. Ntsej muag ntxim ntsuab koj na. Niag ntsuab tshaj plaws ne, mus ib hnub ib hnub yeej tsis yog mus tua nas rub noog li mas yeej yog mus ntxiv nws niag poj dab mas nws nco nco nws niag poj dab ces mus ib hnub ib hnub ces yeej yog mus ntes seb puas pom nws niag poj dab rov qab mus aim nws niag poj dab tuaj mas. Tsov tom ntawd ntxim ntsuab tshaj plaws. Koj mus ua neej tas ntuj no es koj nyob li cas lawm? Hmoob ntshai nkauj ntshaw tus neeg khoom loj. Niam npawg, npawg Vaj puas nyob na? Koj nyob ces nyob kawg mas, nyob tsev hauv mas. Ub, los, npawg Vaj, npawg Vaj. Ub, koj tuaj sav npawg Pov? Tuaj kawg. Los, los zaum ntawm no muaj tsi zoo mam tham yog. Npawg Vaj, kuv hais tias ntuj no tsis muaj tsi ua he, nkees nqaij ces wb zaum koj tso wb mus plob puag pem roob pem na he. Ub, mus ces mus xwb tiag, kuv ces ntu no tsis muaj dab tsi ua ces laij nyob kawg thiab. Yog hais tias mus no ces npaj tso wb txawm mus li na. Paub kawg mas, nej cov tom ntxim ntsuab koj ces mus txog pem hav zoov ces tsis muaj dab tsi ua xwb, nyob tsev ces yeej tsis muaj dab tsi ua li puas yog? Koj niam, ua cas koj yuav mus hais tej niag lo lus txawv tag npaum li koj na? Hais tsis txij, koj twb tias tsis muaj dab tsi rau koj ua li no ne, nyob tsev no na, ces koj pem hav zoov ces thiaj muaj poj dab rau koj ua ne, koj yuav kuv los txawj los khab qhuav no ne, twb tsis ua, txawj los ua tsi los. Tsov tom no ib as thiv twb ob teg rau diam lawm na, tseem yws tas npaum thiab ne. Kuv twb tias tej lo niag lus ntawm koj tsis yog lus hais, hais tsis tau txhob hais lawm no ne, tej ntawm koj tsis muaj lawm na. Tsum kiag na, tsis txhob hais koj na. Txaj muag rau npawg Pov lawm thiab, ua cas ib tug poj niam yuav tsis paub cai tsis paub txaj muag kiag li. Luag mus yos hav zoov no yog luag mus tua nqaij los rau koj tawj xwb na, ua cas yuav mus ua niag rhuav plhu tag npaum rau koj li. Kuv cav tsis tau hais tias kom koj mus tua nqaij rau kuv tawj no. Luag koj xav xav mus ntsib koj tus poj dab, mas koj tus poj dab xyaw pem hav zoov ces koj thiaj niaj hnub niaj hnub mus. Tab sis mas zaum no ces kuv hais rau koj, koj tseem mus thiab ces koj rov los txog tsev ces tsis pom kuv na, kuv mus kuv niam kuv txiv kuv tsis yuav koj. Vaj, xov tom poj niam ntxim ntxub tsis paub cai ntawm koj, ua cas yuav mus rhuav kuv ntsej muag tag npaum li. Ib los ob los los muab kuv piv rau tus ntawd nkaus xwb. Koj puas paub hais tias tej lus ntawm koj hais tsis tau no na? Ib tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuv qhia nkawd ces koj mag nkawd cem ntag na. Kuv niam ntshai, yog tias nkawd tseem ntxuav koj txog ces kuv tsis cem tsuag nkawd thiab, kuv niam ntshai. Npawg Vaj, yog tias niam npawg tsis kam koj mus no los tsis ua cas mas, cia kuv mam li mus yaum nim no npawg Tsu wb mus, es lwm zaus tso peb mam li mus nawb. Ua li mas npawg Pov, poj niam no tsis nkag siab li ces lwm zaus tso peb mam mus na, koj txhob xav li cas tso, koj mus yaum npawg Tsu neb mus ua ntej tso na. Ua li yog ces kuv maj thiab ces kuv mus lawm os. Ua li mas mus koj ho tuaj na. Koj niam tias koj khwv khoom, yeej tsis muaj dab tsi rau koj ua no ces npaj rau wb mus puag tom teb na. Koj yuav vwm cas na, teb peb nyuam qhuav ua tag los ob hnub ntawd xwb na, tsis tau fab tsis tau muaj nrauj rau koj ua na. Koj yuav mus ua dab tsi? Koj yuav mus ua hauv paus ntoo los? Hais tij coj koj mus ua hauj lwm nplooj ntsag mus, koj twb tias koj niam khov khoob li tsis muaj tij rau koj ua li no ne, ces tij coj koj mus ua hauj lwm nplooj kiag ntag mus. Ua li mas tsov tom nrog koj ces hais lus tsis nkag siab li, laj nrog koj sib cav dua heev lawm. Mus los mus seb, yog li ntawd ces npaj wb mus yog li na. Mus kom koj siab nqig kiag seb, tsov tom ntxim ntxub mus koj na. Ua, xyov yog ua cas zoo nkaus li kuv his nqhis txiv qaub heev li ces koj mus saib seb puas muaj txiv qaub nyob qhov twg koj de rau kuv noj na. Lub caij no xyov puas muaj txiv qaub qhov twg as, xyov puas tau txi li na. Cov niag uas no txiv qaub nplaim qij thiab txiv qaub uas no nkhaus taw los xyov puas tau txi li lauj. Tsis yog tsis tau txi los koj kav tsij mus nrhiav kiag rau kuv noj mas, koj tsis paub tias kuv nqhis no cas, muaj me nyuam na kuv na. Puas tiag mas, koj muaj me nyuam lawm ntag. Yog li ntawd ces ua li mas cia kuv mam li mus saib seb ho puas muaj xwb lauj. Yog tsis nco qab lawm. Hnub ib kuv tuaj mus yos txog puag pem no tiag, puag tim no lub roob puag tim na. Ces kuv tuaj mus pom ib tsob niag txiv no nplaim qij nyob tid, zoo nkaus li kuj txi lawm thiab, tab tom ntsuab zom zaws zoo coj los mus noj ua qaub ntswg kua txob ntag lauj. Yog koj nqhis no ces cia kuv mus rau puag tid seb puas tau muaj neeg de no, tau muaj neeg de ces kuv mam mus de los rau koj noj no yog li na. Yog ces kav tsij mus tsuag tsuag los na, kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag. Ua li mas mus tsuag tsuag xwb ces kuv rov los lawm lauj. Poj niam no cas yuav noj qaub ncaj lub sij hawm no thiab ne, yuav paub tias kuv nkees tag npaum li tseem tau tuaj puag tim no thiab tiag. Cas los txog hauv no yuav mus nyob siab luaj saud lawm ne, nyob sab tid ntsia tuaj zoo nkaus li twb tsis tshua siab thiab na. Tsov tom ntawd ua heev luaj ntshe yuav tau nce mus tiag lauj. Cas kuv nyob qhov no ne? Mob taub hau luaj thiab. Txawv luaj ne, cas kuv lam nyob qhov no? Tiag sav, yog lawm lauj. Wb tuaj pem teb, kuv niag poj niam twb kom kuv tuaj de txiv qaum rau nws noj no. Kuv tuaj nce sab nyuag no kuv thiaj poob qhov saud los rau no ntag lauj. Cas kuv twb no tsis hnov los ntev no, nkaus twb yuav tsaus ntuj lawm sub as. Cas mob kuv sab ceg luaj thiab. Yuav ceg lov thiab los cas lauj? Mob npaum no yuav cas puas mus txog pem teb pem thiab lauj? Yog no ces tsis de txiv qaum lawm lauj. Ua tiag pus seb mus puas txog pem teb pem, tsam tsaus ntuj lawm mus tsis txog lauj. Ces tom ntawd mus ntev tag npaum ne, mus tev lub niag txiv ntawd na, mus ib hnub tas no twb tsaus ntuj li lawm, twb pom los li ne. Tsov tom ntawd tag kuv mas ib zaug mus Nim no pw tim teb, mus seb puas npau suav pom nws tug niag rov tom poj dab xwb mas. Xyov tom no ua cas yuav mus ntxim ntxub tag npaum ne, niag tsov tom tuag no. Tsis yog tsov muab nws tom los tej thiab cas lauj. Kuv los lawm koj niam, tsuag tuaj pab kuv, kuv ceg lov tas li lawm.